Le blorho yabantu abahamba ngeenyawo ibhetyebhetye yaye inobungozi. Yakhiwa ngamamishinari ngenxa yokubona imeko yabahlali. Abahlali bathi iminyaka engama-28 eli likwinkululeko, kodwa kubo iminyaka ukungcungcutheka nokunyatshwa kwamalungelo abantu abangathathi ntweni. Oomama abazithweleyo, imizimba yabantu abangasekhoyo, abantwana besikolo banqumla kulo bhetyebhetye, naye ke ngoku esele kudala unethwa ziimvula. Abahlali bathi batshiywa enyanyeni ngurhulumente wabo. Siklinika ngapha kweli cala, funeka siwele kule bridge. Umntu ukhulelwe, uwela apha mayohlukuhla. Yonke ingxaki yethu ikweli cala. Siya edolophini, siya ekliniki. Amadoda elali kuyanyanzeleka ukuba athwale imizimba yabantu abangasekhoyo ukunqumla kulo bhetyebhetye weblorho. NgoFebruwari besilayishe izidumbu ezibini ziwele apha kulo tebetebe, amabhokisi ayi-2 ebewela lapha, ivalekile le bridge esezantsi. Ngelixa umongameli esenza intetho yobume besizwe, wathembisa ukuba umkhosi wokhuselo welizwe loMzantsi Afrika uzokwakha iibhlorho ezilalini ngaphantsi kwenkqubo eyaziwa ngokuba iWelisizwe. We are therefore upscaling the Welisizwe Rural Bridges Program to deliver 95 bridges a year. Le ke iblorho yakhiwa yayekwa phakathi, emva koko kwakhiwa iblorho ngumkhosi wokhuselo weli, kodwa zombini ngoku zakhukhuliseka nazi zingqubene ngamacala apha. Abantu bathi bafuna iblorho zentsimbi ezifanayo neziya zakhiwa ngamaNgesi ngeminyaka yo-1800. Bayimuka abantu apha eMzivubu, kwemuka impahla, kumuka inkomo. Asinabhiliji yokuwela imoto, sayifuna ibhriji. Iphondo lithi linethemba lokuba lizawubhaqa kwezi blorho. Sithe safaka isicelo siliphondo leMpuma Koloni seblorho ezingekho ngaphantsi kwekhulu. Sinethemba lokuba ngabana nokuba sizifumane zonke ezo blorho, sakufumana into esondele apho, nto leyo ezawuthi incedisane kakhulu nemingeni esijongene nayo kwicandelo, kwicala leblorho. Kwezinye iilali apha ephondweni, abahlali basebenzisa iindlela ezinobungozi ukunqumla imilambo ezeleyo. Bambi abantu bangxalwa emigqonyeni, emva koko irhuqwe iwelise abantu kwenye icala lomfula. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMaxesibeni.